Mi seh from morning mi waan watch di show, yuh know, man, but dis ya TV ya just nah work. Junior! Turn di antenna out deh fi mi. Mi a turn it. Yuh see nothing? Wah yuh mean yuh a turn it? Alright, mi a turn it di other way den. Mi nah get nothing in ya, man. A pure rice grain, so so, so so rice grain. Wah yuh see now? No, turn it, turn it so yuh mek it like it a point towards Miss Hilda shop. Because last time a dat dat it did do, and when she turn it like dat, wi get likkle picture. See it deh now? Mi a turn it towards Miss Hilda shop. Yuh get none, yuh get any picture yet? Mi seh mi nuh get no picture, man. Nothing nah gwaan fi it. Mi cyaan bother, yuh know. Pure rice grain, I don't know wah fi do. Yuh know wah? Come down offa di house top, because a still pure rice grain. It nuh matter wah yuh a do out deh. Maybe wi haffi go put up one other antenna pon di other side.